Basá riba e lei di supervishon finansiero, tur kuartal gobièrnu mester entregá na CAFT un resumen di, ban pone, di performance di pais Aruba, por ehèmpel di entradanan di belasting, di gastunan, i pa asina por monitor kon e presupuesto ta wòrdu ehekutá den komparashon ku lokual a wòrdu, ban pone, begroot. I nos ta hasi esaki tambe e biaha aki na tempu, ku ta kere ta importante pa nos kumpli ku e termijnennan ku lei ta stipulá, i a hasi esaki tambe. Dus e ta bai over di dus e ta bai over di ehekushon di presupuesto 2025 den periodo di yanüari te ku sèptèmber, e promé tres kuartalnan. E ta pa duna informashon tantu na CAFT, dus na College Aruba Financieel Toezicht, i tambe na Parlamento di Aruba. I ta importante pa nota ku e ta pa kumpli ku e normanan presupuestario, entre otro e porshento, e 1% di surplus ku ta pará den LAFT. E sektor kolektivo ta konsistí di Pais Aruba, AZV, SVB, ata, Serlimar, Stichting EPB i Universidat di Aruba na e momento aki. I manera mi a menshoná, e uitvoeringsrapportage aki wòrdu entregá na tempu. E trabou aki ta wòrdu hasí bou di guia i dor di Departamento di Finanzas, ku ya ta kompilá tur e datonan aki den kolaborashon naturalmente ku diferente otro entidatnan den nos pais, manera DIMP, Douane, DRH, DOW i entidatnan den e sektor kolektivo, manera SVB i AZV. E ta kontené e sifranan preliminar di Administrashon Sentral di Pais Aruba i ta duna ora tambe e resultado finansiero di Pais Aruba. Nos ta hasi esaki, manera mi a menshoná, kada kuartal. Riba e gráfiko aki por mira kiko ta e presupuesto 2025, kaminda ku bo tin e bo entradanan, bo gastunan, i tambe bo ta wak di bia kiko ta bo financieringssaldo, kiko ta e surplus di Pais Aruba i kiko ta e financieringssaldo di e sektor kolektivo. Pa presupuesto 2025, te ku awor aki tin un surplus di 1.2% i aki un rato lo mi bai sigui elaborá riba esaki. Por ehèmpel, si bo wak espesialmente den e pòst di goederen en diensten, ku ta un pòst ku semper bo ta skucha bèk di dje, ta e gastunan di operashon di gobièrnu. Na e momento aki di e promé tres kuartalnan nos ta na 68% i si nos lo ta ta kompletamente segun proyekshon bo lo ta eigentlik na 75%. Dus ta sifranan mi ta kere hopi positivo, meskos goederen, meskos ku e personeelskostennan, dus e gastunan di personal di gobièrnu ta ménos di lokual a wòrdu proyektá pa full e aña. I over di e gastunan di personal tin un gráfiko tambe ku ta bon pa splika komunidat ku na e momento aki, segun lei di supervishon finansiero, 10% di nos ekonomia, di GDP, mag di ta gastunan di personal. Nos GDP e aña aki ta proyektá na 7.3 biyon florin. Esei ta nifiká ku e gastunan di personal no mag di eksedé 730 miyon florin, i na e momento aki nos ta na 5.2%. Dus nos ta hopi mas abou i segun e presupuesto 2025 e ta na 7%, dus di bo GDP. Esei ta, mi ta kere, ta desaroyonan atrobe positivo, kaminda ku nos a perkurá tambe pa mantené e gastunan di personal bou di kontrol, pa asina por tin un mihó resultado na final di e aña tambe. Bo ta wak tambe den e kantidat di empleadonan di gobièrnu, tambe bo ta wak un redukshon atrobe di kompará ku prinsipio di 2025 pa awor, un ménos 85 empleado total. Dus bo ta wak ku e aantal, pone, personanan den servisio di gobièrnu di Aruba tambe ta redusí, ku ta redusí tambe ora e gastunan ku bo tin den bo aparato gubernamental. Un di otro indikadornan importante ku e uitvoeringsrapportage ta trese semper klaridat i update riba dje ta e loke nan ta yama e debt to GDP, pues e debe ku pais Aruba tin i e debe den relashon ku bo ekonomia. Esei bo ta yama e debt to GDP ratio, ku na e momento aki ta 50% na 2024. Na aña 2024 nos mester yega 50% di debt to GDP i ora bo analisá e sifranan na e momento aki, bo ta wak ku Aruba tin e momento aki, pues na di tres kuartal di 2025, un debe total di 5 biyon florin. Kompartí den préstamo lokal di 2,7 bion i préstamo internashonal di 2,2 bion florin. I ora bo hasi e komparashon pa yega na debt to GDP, dus bo debe na total den kaso aki 5 mion, pa kompará ku e ekonomia di 7,3 bion, bo yega na fin di kwartaal aki na 68,7% di debt to GDP. I na prinsipio di aña aki ta 70% i na momento aki